Hello students, so today we are learning on the biomanure. So first of all we all must have to know that what is a manure. Manure is obtained from the decomposition of dead plants and animals. Okay, the product of this decomposition is a material rich in organic matter which we call manure. Okay, which is applied to the soil to increase the production. It is a natural form of fertilizer and it cost effective. કે તમે જ્યારે આવા મેન્યુઝનો યુઝ કરો છો તો એ શું કહે છે કે જે સોઇલ હોય છે એની ફર્ટિલિટી ઇન્ક્રીઝ કરે છે કે આવા જે બાયોમેન્યુઝ છે એનો યુઝ કરીને તમે શું કરી શકો છો સોઇલની ફર્ટિલિટી કે એની જે પ્રોડક્ટિવિટી છે એ તમે ઇન્ક્રીઝ કરી શકો છો. ઓકે, the human and animal excreta is also used as a manure. The livestock manure is rich in nitrogen, phosphorus and potassium. કે આવા કન્ટેન્ટ્સથી રીચ હોય છે જે મેન્યુરનો યુઝ કરો છો એટલે કે જે સોઇલ હોય કે એની અંદર જે પ્લાન્ટ હોય કે એની રિક્વાયરમેન્ટ્સ હોય કે જે નાઇટ્રોજન ફોસ્ફરસ કે પોટેશિયમ કન્ટેન્ટની એ પણ શું થાય છે તો કે આ મેન્યુર થ્રુ ફૂલફિલ થતી હોય છે. They essentially function as a sustenance to the crops. They help in the proper cultivation of crop. Okay, addition of manure enables the soil to hold more water. કે તમે આવા મેન્યુર્સનો યુઝ કરો છો તો એક સોઇલનું એક ફંક્શન છે એની ઇન્ક્રીઝ થાય છે, એની જે ઇફેક્ટિવનેસ છે એ કહ્યું તો કે ભાઈ જે એની વોટર હોલ્ડ કરવાની કેપેસિટી છે એ ઇન્ક્રીઝ થઈ શકે છે. Manure adds nutrients to the soil without affecting its fertility. It does not damage the crops and produce the healthy plants. These are better in the long run and does not cause any pollution. તો એ environment friendly પણ છે. It is a valuable and renewable sources કે તમે એને reuse પણ કરી શકો છો. Okay, fertilizers are chemical which lower the fertility of the soil if used regularly. કે જે આપણે ફર્ટિલાઇઝર્સ વિશે પણ જાણીએ છીએ કે ફર્ટિલાઇઝર શું છે કે વન કાઇન્ડ ઓફ કેમિકલ્સ છે કે જો તમે એનો રેગ્યુલર યુઝ કરો છો તો એ સોઇલ પર અફેક્ટ કરે છે, એની ફર્ટિલિટી છે એ શું કરે છે ડિક્રીઝ કરે છે, સેમ એઝ એની જે ફિઝિકલ કેમિકલ પ્રોપર્ટીઝ હોય એને પણ એ ડેમેજ કરે છે. બટ ઇફ તમે મેન્યુર યુઝ કરો છો તો ઇકો ફ્રેન્ડલી છે એના અને સોઇલની ફર્ટિલિટીની હંમેશા એ ઇન્ક્રીઝ કરશે ઇફ તમે એને રેગ્યુલરલી યુઝ કરશો સ્ટીલ. They also damage the crops and make them unhealthy for consumption if you are using the fertilizers. Organic manures have acids that dissolve the nutrient with soil and make it available to the plants. Okay, the process of adding manure is known as the manuring. Okay, manuring should be done at regular intervals, otherwise the plants become weak. If you are adding this regularly then you have to add at specified intervals. Okay, however the use of manure has many drawbacks too. They can be rather difficult to transport and are not nutrient સ્પેસિફિક કે અમુક ડ્રોબેક્સ પણ છે કે એના ન્યુટ્રિયન્ટ છે એ સ્પેસિફિક ન રહે કે તમે કઈ ટાઈપનું જે ફીડ યુઝ કરો છો, કયા ફીડમાંથી તમે મેન્યુઅર પ્રિપેર કરો છો એના બેઝિસ ઉપર એની ન્યુટ્રિયન્ટ છે એનું લેવલ છે કે જે કમ્પોનન્ટ્સ છે એ પણ વેરી કરતા રહેતા હોય છે. પ્લસ એનું જે ટ્રાન્સપોર્ટ છે એ પણ ડિફિકલ્ટ છે. ઓકે, મેન્યુર કેન બી ઓબ્ટેન ફ્રોમ વેરિયસ સોર્સિસ કે જેમ મેં વાત કરી કે એનું ડ્રોબેક છે કે ન્યુટ્રિયન્ટ કન્ટેન્ટ વેરી કરે છે બટ કોના બેઝિસ ઉપર કે તમે કયા સોર્સિસ થ્રુ તમે એને પ્રિપેર કર્યું છે એના બેઝિસ ઉપર એ વેરી કરે છે. ઓકે, ધ ડિફરન્ટ સોર્સિસ ઓફ મેન્યુઝ આર મેન્શન બિલો લાઇક કેટલ ડંગ, યુરિન એન્ડ સ્લરી ફ્રોમ ધી બાયોગેસ પ્લાન્ટ્સ, વેસ્ટ ફ્રોમ હ્યુમન હેબિટેશન સચ એઝ હ્યુમન યુરિન, નાઇટ સોઇલ, સ્લજ, સીવેજ એન્ડ ડોમેસ્ટિક વેસ્ટ, dropping of goat and the sheep, crop waste, waste from the slaughterhouses such as bones, meat, horn and hoof mill and fish waste, byproducts of agriculture industry and weeds. ઓકે, તો આ રીતના બધા જે વેરિયસ સોર્સિસ છે એનો યુઝ કરીને તમે જે બાયોમેન્યુર છે એ પ્રિપેર કરી શકો છો. ઇફ યુ આર પ્રિપેરિંગ બાયોમેન્યુર તો કઈ કઈ કેરેક્ટરિસ્ટિક્સ એની હોવી જોઈએ એ પોઈન્ટ્સ આપણે કન્સિડર કરીએ તો કે મેન્યુર ઇઝ ઓબ્ટેન નેચરલી બાય ધ ડિકમ્પોઝિશન ઓફ ડેડ પ્લાન્ટ્સ એન્ડ એનિમલ્સ એઝ વી ઓલ નો. ઓકે, તો ઇટ ઇઝ નોટ વેરી રીચ ઇન ન્યુટ્રિયન્ટ. બરાબર, એ એનો ડ્રોબેક કહી શકો પણ આ એની કેરેક્ટરિસ્ટિક છે. ઇટ ઇઝ સ્લોલી એબ્ઝોર્બ બાય ધી પ્લાન્ટ્સ. ઇટ પ્રોવાઇડ્સ અ લોટ ઓફ હ્યુમસ ટુ ધી સોઇલ. બરાબર, એટલે જે એની વોટર કન્ટેન્ટ છે એને મેનેજ કરી શકે છે કે બાઉન્ડ રાખી શકે છે. દે આર પ્રિપેર્ડ નેચરલી ઇન ધ ફિલ્ડ્સ. ધીસ ડુ નોટ ઇમ્પ્રૂવ ધ ફિઝિકલ કન્ડિશન ઓફ ધ સોઇલ
relatively, okay, does not adversely affect the plant or the soil if supplied in the large quantity. બરાબર. Now the types of manure. Mainly the three types of manures are there. First one is the green manure, second one is the farmyard manure and the compost manure. Now each and every group we will discuss in detail. First one is the green manure. The green manure increase the percentage of organic matter in the soil. શું કહે છે કે જે ગ્રીન મેન્યુર હોય છે એમાં જે ઓર્ગેનિક મેટરનું પર્સન્ટેજ છે એઝ કમ્પેર ટુ ઓલ ધીસ બોથ એમાં વધારે હોય છે. The root of such manure go deep into the soil. These help in the separation of weeds and the prevention of soil erosion. The green manure crop supplies the organic matter as well as additional nitrogen, particularly if it is a legume crops કે જેની રિક્વાયરમેન્ટ શું હોય છે તો કે નાઇટ્રોજન ફિક્સેશન કરે છે કે જેને નાઇટ્રોજન જરૂર હોય છે એને શું કરે છે તો કે એડિશનલ નાઇટ્રોજન છે એ પ્લસ પ્રોવાઈડ કરે છે. ઓકે, નેક્સ્ટ વન ઇઝ ધ farmyard manure. The farmyard manure improves the soil structure and is used as a natural fertilizer in farming. It increases the soil capacity to hold more water and nutrients. Okay, it also increases the microbial activity of the soil to improve its mineral supply and also the plant nutrient. And the third one is the compost manure. It improves the soil structure and water and nutrient holding capacity of the soil, and thus it increases the nutrient value and thereby improve the health of the plant, support the plant growth well. Okay, now the advantages of manure. If you are using manure regularly, then what kind of advantages are there? It increases the water holding capacity of the soil as we discussed. It makes the soil porous and facilitate the exchange of gases. બરાબર. એક પ્લસ પણ કે ભાઈ સોઇલને પોર્સ ક્રિએટ કરી દે છે કે પોરસ ફોર્મમાં એને મેન્ટેન રાખે છે જેથી તમારું જે ગેસનું એક્સચેન્જ છે એ સારું એવું થઈ શકે. ધ ટેક્સચર ઓફ ધ સોઇલ ઇમ્પ્રૂવ, reduce the soil erosion and leaching, improve the physical property of the soil and aerates the soil. Right? It is a cheap, it less harmful, it is easier to prepare, it is environment friendly. તો આવા બધા કમ્પોનન્ટ્સને લીધે ઇફ તમે ફાર્મિંગમાં ને એમાં યુઝ કરો છો તો પણ એ ચીપર છે કે ઇઝીલી અવેલેબલ છે. બરાબર, કોઈ એક્સ્ટ્રા કોસ્ટ કે તમારે કોઈ એક્સ્ટ્રા પ્રિકોશન્સ મેન્ટેન કરવું જરૂરી નથી. ધીઝ આર અ ગુડ સોર્સ ઓફ મેક્રોન્યુટ્રિયન્ટ્સ. ધ નંબર ઓફ માઇક્રોબ્સ ઇન્ક્રીઝ ઇન ધ સોઇલ કે ભાઈ માઇક્રો ન્યુટ્રિયન્ટ્સ એનો પણ એક ગુડ સોર્સ છે. બીજા અમુક માઇક્રો છે એ પણ પ્રોવાઈડ કરે છે. તો માઇક્રો ઓર્ગેનિઝમ છે એનો નંબર્સ પણ શું થાય છે ઇન્ક્રીઝ થાય છે સોઇલમાં. તો એ શું કરે છે એ ફર્ટિલિટી ઇન્ક્રીઝ કરે છે. ઓકે, તો આ વાત કરીએ આપણે બાયો મેન્યુરની. સો ધેટ્સ ઇટ સ્ટુડન્ટ્સ.